Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan guys, oh. Nanganak na siya guys. Itom. Ani oni guys. Be suplado po doy. Na. Ha? Ay pa isa pa guys. Ayun guys, oh. Sige, go. Dasiga. Dali ah. Kaya mapatay na karon. Yan na guys, oh, may isa pa guys. Budlot-budlot na. Sige, go. Duha day kabuok ni guys. First time niya manganak. Hindi ito yung isa. Tugnaw. Ayan na guys, oh. Ayan. Sige. Go, go, go. Dali. Dasig na. Dali ah. Dali ah. Sige. Dasig. Dasig. Dali. Go. Dali ah. Okay. Guys, ayan na guys, isa, dalawa na sila. Alin? Ayan na guys, oh, yung isa. Yan, brown ng isa. Yan. Yan na guys. Okay na? Na. Bye guys. Thank you Lord.